Milí posluchači, je 19.6.2024 a já vás vítám u tohoto pořadu. Budou to zprávy z Itálie, ale nejenom z Itálie, jelikož jsem byla i na Slovensku, tak samozřejmě i ze Slovenska. Zařídila jsem také pravidelné takové zpravodajské vysílání, ne příliš dlouhé, ale takové týdenní, vlastně informace o novinkách nebo událostech, které hýbou scénou na Slovensku, jelikož, jak jsme si již vícekrát řekli, je to pro nás důležité mít zprávy i ze Slovenska, jelikož jsme si blízcí a často ty zprávy jsou provázané. Já to vezmu asi datumově ode dneška na zpátek až dejme tomu do té soboty, takže dnes 19.6.2024. Co se týče Itálie, tak dnes pro Itali, a to pro všechny Itali, i když mnozí si to vůbec neuvědomují a nechtějí slyšet argumentace, dnes v parlamentu ráno v 7 hodin a 40 minut prošel návrh zákona o autonomii. Jedná se o fiskální autonomii několika krajů, které v roce 2017 udělali referendum a to referendum prošlo. Většina lidí si přálo tuto fiskální autonomii a zde se jedná tady o kraje Lombardie a Veneto. Samozřejmě ve Venetu to bylo naprosto jednoznačné, to bylo obrovské procento lidí, kteří opravdu o tuto autonomii stojí. A je to autonomie, jak už jsem řekla, fiskální, takže vlastně kraje mohou lépe hospodařit a nejenom, že tedy tyto kraje, které jsou vlastně tažnou sílou Itálie, nebudou pouze posílat veškeré výdělky do Říma, do kraje Lazio, kde tedy tyto peníze potom se rozdělují do všech krajů, bohužel i tedy na podporu těch krajů, které již autonomii mají a nic dokonce z nich se do Říma nevrací, jelikož jsou ztrátoví a jsou tedy takovou tou pomyslnou koulí na noze. Myslíme teda tím speciálně Sicílii, kde je obrovská korupce, samozřejmě ta jejich autonomie je již záležitostí mnoha let, jinak nasmlouvaná a tak dále. Nicméně tuto fiskální autonomii samozřejmě bojkotovalo mnoho stran ze všech možných sfér, dokonce ještě před utvořením této koalice, této koaliční vlády, kde je Meloni, Fratelli d'Italia, Lega a Forza Italia, tak Meloni vždy se svou stranou hlasovala proti. Teprve až co se týče jednání o utvoření této vlády, tak tam samozřejmě byly nějaké podmínky, takže tam teprve Meloni pustila chlup a jakože teda ta autonomie bude, což potom se ukázalo, že sice autonomii nějakým způsobem jakože povolila, ale šíleným způsobem ji taky osekala a hodně jakoby redukovala ty věci, které tam ty požadavky, které tam byly. Nicméně je výborné tedy, že alespoň tato forma této fiskální autonomie prošla. Je to první krok a určitě to bude k dobru všem, protože tím pádem ty kraje budou muset opravdu velice dobře hospodařit. Speciálně na jihu jsou momentálně více zvyklí na
asistencialismus, proto také ještě se ve vládě drží hnutí pěti hvězd, které vlastně voliči drží při životě právě a pouze jejich sliby, co se týče vlastně této podpory, asistencialismu a vlastně peněz bez vykonání práce. Jinak by toto hnutí již zaniklo, upadlo by v zapomnění, takže toto jenom pro informaci. Takže ještě jednou, OK, ze sněmovny k návrhu zákona o autonomii se stalo realitou. V konečném hlasování 99 hlasů bylo proti a jeden se zdržel, 172 hlasů bylo pro. Takže toto je zpráva, kterou podala v 7 hodin a 53 minut dnes ráno tisková agentura ANSA. Měl toto jednání, tuto autonomii, měl na starosti speciálně poslanec Alberto Stefani, který tedy na svých sociálních sítích napsal hned ráno, tedy že po dlouhém nočním maratonu přichází do sněmovny druhé a definitivní, ano, návrhu zákona o autonomii. Takže toto je opravdu výborné, tato zpráva je skvělá, takže doufejme, že nebudou problémy s aplikací, protože pozor, jako ještě není vyhráno, takže uvidíme, budu vás informovat a proto více k tomuto nebudu dnes říkat. Jdeme na další zprávu, stále ze dneška, 19.6.2024. Přišla zpráva o řízení EU, o porušení povinnosti vůči teda EU Itálie. No a zde je článek, tu zprávu, co jsem si přečetla, tak jsem z toho udělala jenom krátký výtažek, aby jsme se dozvěděli tu zprávu bez zabíhání úplně do podrobností, jelikož všichni víme, co toto znamená, ale já jsem z toho vypsala tak jakoby ten začátek, informaci, kde tedy se píše na informačním serveru Zupariporo právě jednoho z nejznámějších komentátorů a novinářů Nicola Porro. Itálie je v dobré společnosti, ale není moc nad čím se usmívat. Spolu s dalšími šesti zeměmi se vůči Itálii zahajuje řízení EU pro porušení povinnosti z důvodu nadměrného schodku. Nyní probíhá proces, který na podzim vyústí v závazky k nucenému vrácení účtů. Jakmile budou učiněny plánované kroky, Evropská komise předloží Radě řadu doporučení ke snížení deficitu v podzimním balíčku evropského semestru. Kromě Itálie se to týká Francie, Belgie a je zde také Maďarsko, Malta, Polsko a Slovensko. Řízení pro porušení práva není novinkou, bylo všeobecně očekáváno. Řekli jsme to už před rokem. Na druhou stranu, s velkým navýšením deficitu vyvolaným mimořádnými opatřeními, nás rozhodně nenapadlo zůstat pod 3%. První komentář ministra hospodářství Giancarla Giorgettiho. Naše cesta, nastoupená od počátku vlády, odpovědnosti za udržitelné veřejné finance a tu oceňují trhy i instituce EU. Tak to budeme pokračovat, takže není nic překvapivého. No a s tím samozřejmě jsou věci okolo související. A máme tady zprávu ze včerejška 18. června 2024 z Itálie a je to zpráva z Milána. Pod košilí má sekeru. Nigeriec pokousal policisty. Stalo se to v Miláně poblíž hlavního nádraží. Muž byl zatčen, dva důstojníci byli zraněni.
Kolem prochází muž se sekerou, schovanou pod košilí, hlásil kolem jdoucí policistům. Přítomným na demonstraci Coldiretti v Miláně poblíž hlavního nádraží. Jen dodám pro informaci, že Coldiretti je Národní konfederace přímých farmářů neboli pěstitelů a je největší sdružení zastupující a pomáhající prakticky italskému zemědělství. 24-letý Nigeriec byl zatčen za odpor a násilí vůči veřejnému činiteli za napadení policistů při kontrole přímo před nádražím v Miláně. Policisté z policejní stanice distriktu ulic Garibaldi Venecia s kolegy z mobilního hlídkového oddělení muže vypátrali na zastávce MHD. Když se přiblížili, muž pokousal policistu ve službě na oddělení všeobecného vyšetřování a zvláštních operací policejní služebny do ruky a způsobil odřeninu inspektorovi z mobilního oddělení. Po dohodě s prokurátorem ve službě byl zatčen a převezen do bezpečnostních místností, kde čekal na okamžitý soud. Sekera z rukojetí 33 cm byla zabavena. Takže takto se žije v blaze v Miláně, ve městě se sluníčkářským starostou. A když už jsme tedy u toho 18. června, tak bych jsem chtěla jenom připomenout, že se jako každoročně konal pietní akt u památníku českých a slovenských výsadkářů Antropoid Technická ulice Praha 6. Já jsem se účastnila. Účastnila se například také poslankyně SPD Marie Pošarová a například paní doktorka Ilona Millerová a další. Marie Pošarová měla také projev a na své facebookové stránky napsala, že jsme si v Praze připomněli hrdinský čin vojáků Československé armády, kteří zlikvidovali říšského protektora Reinharda Heinricha, a také tam připomenula, že jsme se setkali s přeživším dítětem z Lidic, tedy s panem Jiřím Pitínem, který byl vlastně druhé nejmladší dítě, které přežilo masakr v Lidicích. Takže samozřejmě těch účastníků tam bylo více, baráčníci a tak dále. A ze včerejška, tedy z 18. června, je také příspěvek Miroslava Juriše, co se týče tedy té slovenské scény a těch novinek z posledních dní. Tyto příspěvky budou pravidelné, budou krátké a budou obsahovat opravdu ty zajímavosti z té slovenské scény právě těch posledních dní. Ještě si potom dáme další informaci, tedy z 16. června a pak se dostaneme na 15. června, kdy jsem byla na Slovensku, takže to si určitě nenechte ujít, budete tam mít rozhovor s prvním slovenským kosmonautem, se kterým jsem se osobně setkala, a bylo to v obci Očová, kde byl pěkný letecký den a opravdu musím říct i velmi pěkný kulturní zážitek, který účastníkům tohoto vydařeného dne poskytl soubor Očován, folklorní soubor, taneční soubor. Opravdu tedy musím říct, že to byl zážitek. Takže nyní vám pouštím zprávy od Miroslava Juriše. Ještě jednou připomenu, že tento příspěvek byl natáčen včera, tedy 18.6.2024, takže tam se bude samozřejmě vyjadřovat k událostem, které předcházely ten včerejšek. Dobrý den všem, prajem ze Slovenska. A v dnešnom vstupe sa budeme venovať niektorým z udalostí, ktoré hýbu Slovenskom.
Udalosťou číslo 1 je samozrejme včerajší fotbalový zápas, v ktorom slovenská reprezentácia zdolala belgickú reprezentáciu 1-0, tak to je, bola vec, ktorú teda málo kto čakala, ktorá mimoriadne potešila. Najvýznamnejšou politickou udalosťou posledných dní je nástup novozvoleného prezidenta Petra Pellegriniho do úradu. Bol by som veľmi rád, keby sa podarilo naplňať aj tú moju osobnú ideu budovania silného štátu. Slovenska, ktoré vám vždy pomôže a podá pomocnú ruku, keď ju potrebujete. Slovenska, ktoré vám vždy dá priestor realizovať svoj talent. Že budeme budovať Slovensko, ktoré nikoho netrestá len kvôli tomu, že sa nenarodil v hlavnom meste alebo v krajskom meste. A že to bude Slovensko, v ktorom budete môcť šťastne a pokojnejšie žiť bez ohľadu na to, aké ste národnosti, rasy, vierovýznania alebo orientácie. A že tu budeme spoločne v miery žiť tak, ako sme žili 10 ročia alebo 100 ročia na tomto kúsku zeme. A že urobíme všetko preto, aby Slovensko súperilo a úspešne súperilo s tými najvyspelejšími krajinami sveta. Ako sme počuli v predchádzajúcej minúte, Peter Pellegrini využíva čas po svojej inaugurácii, aby vyslal posolstva do hlboko rozdelenej slovenskej spoločnosti, čo je teda pochopiteľné a správne, je to úloha prezidenta. Na rozdiel od odchádzajúcej prezidentky Zuzany Čaputovej má to veľa ťažšie, pretože Zuzana Čaputová sa mohla po celý čas svojej funkcie tešiť nekritickej priazni mainstreamových médií, kdežto Peter Pellegrini je od začiatku pod ich silnou kritikou, čo sa samozrejme tiež dá očakávať, pretože nie je kandidátom progresívnych síl. Navyše musí vkročiť do svojho funkčného obdobia plným tempom, pretože premiér Robert Fico ešte nie je zdravotne spôsobilý vykonávať funkciu premiéra v plnom rozsahu. O atentáte na premiéra Roberta Fica sa novozvolený prezident zmienil aj vo svojom inauguračnom prejave. Celé generácie ľudí v sebe nosili aj istotu, že o ich životnom úspechu rozhodne predovšetkým ich poctivá práca. Že budú každý deň chodiť do svojej fabriky, zdokonalovať svoje remeslo, odovzdávať zo seba to najlepšie v školách či nemocniciach a ich život sa bude trvalo zlepšovať. A zrazu mnohé ich zručnosti alebo poznatky nestačia, pretože sa v prudko meniacom svete stávajú nepotrebnými. Nož a poslednou ranou do zmetku v mnohých hlavách bola udalosť pred niekoľkých týždňov, ktorá v našej modernej histórii nemá obdobu. 10 ročia sme žili v presvedčení, že moderné Slovensko dokáže všetky svoje krízy vyriešiť demokratickou a ústavnou cestou. Veď sme po sebe nestrieľali ani v čase, kedy padal starý režim. A aj túto zmenu sme v historických knihách vydali v zamatovej edícii. Každý jeden politický problém sa napokon vyriešil vo volebných miestnostiach. A o každom rozhodol vždy jediný sudca, jediný nositeľ moci, občan Slovenskej republiky. A zrazu sa nám pred očami donekonečna odohrávajú spomalené zábery, ako predseda legitímnej a demokratickej slovenskej vlády padá na zem pod guľkami atentátnika, ktoré len ovlas míňajú jeho životne dôležité orgány. A spolu so zdravím premiéra ukončujú aj našu istotu, že niečo podobné sa na Slovensku nikdy nestane. Nečudujem sa žiadnemu človeku, u ktorého búranie týchto istôt vyvoláva zmetok, frustráciu či zúfalstvo. A nečudujem sa ani hnevu, ktorý vyvolávajú skutočné či domnelé krivdy. Príliš veľa istôt bolo zborených, príliš veľa krivd a nenávisti sa zrodilo. Pandémia covidu, okrem mnohých ľudských životov, ukončila aj presvedčenie, že svet sa už bude vyvíjať iba k lepšiemu a každá nová generácia bude žiť lepšie ako tá predchádzajúca. Po smrtiacom víruse sa objavila energetická kríza, potom hospodárske problémy a napokon vojna plná ľudského utrpenia. Veľa zlého prišlo v posledných rokoch na Slovensko aj spoza jeho hraníc. Keď sa živé tvory ocitnú vo vonkajšom ohrození, inštinktívne sa zomknú, aby lepšie čelili nebezpečenstvu. Nám sa žiaľ zomknúť nepodarilo. Už niekoľko rokov upozorňujem na to, že Slovensko je rozdelené vysokým mentálnym múrom, spoza ktorého na seba pokrikujú dve oddelené skupiny spoločnosti. A dnes je tento múr, žiaľ, už pokropený aj krvou. A ak k nej už nikdy nemá pribudnúť ďalšia, musíme ten múr spoločne zbúrať. Pretože sme jeden národ, jedno spoločenstvo, jedno Slovensko.
Už pri samotnom počúvaní inauguračného prejavu nového prezidenta je vidieť obrovský rozdiel medzi nastupujúcim prezidentom a odchádzajúcou prezidentkou. Peter Pellegrini dal celý svoj takmer polhodinový prejav bez čítania z papiera, čo teda u predchádzajúcej prezidentky nebývalo zvykom. Zmieriť rozdelenú slovenskú spoločnosť sa prezidentovi Pellegrinimu s vysokou pravdepodobnosťou nepodarí, pretože samotné jeho politické tézy nie sú progresívne a preto progresívne elity ho nikdy nebudú v tomto smere akceptovať. Bude pre nich nepriateľ, čo sa prejaví vo výstupoch mainstreamových médií a tieto mainstreamové médiá stále dokážu ovplyvniť nie malú časť slovenskej spoločnosti. Ale hovorím aj o štáte, ktorý je silný navonok, pretože dokáže chrániť svoje hranice, naplňať svoje vlastné národoštátne záujmy a hlásiť sa o svoje miesto za svetovým stolom, kde sa prijímajú spoločné a dôležité rozhodnutia. Ak hovorím o národe, plne sa hlásim k ústave Slovenskej republiky, ktorej preambula sa začína slovami My, národ slovenský. Veľmi dobre vnímam, ako sa dnes v rámci politickej či slovnej korektnosti pomaly akoby ani nepatrilo hovoriť o národe. Ja však hovorím veľmi jasne, slovo národ sa nikdy nesmie stať obeťou politickej korektnosti. Plne rešpektujem každého jedného občana Slovenskej republiky bez ohľadu na to, k akému národu sa hlási. Ale som presvedčený, že slovenský národ má právo na historický fakt, že demokratická Slovenská republika vznikla ako nástroj jeho sebaurčenia. Ak hovorím o rodine, hovorím o skutočnej základnej bunke slovenskej spoločnosti. A jej základnou hodnotou by nemali byť vonkajšie znaky, ale hlavne znaky vnútorné. Či je pre svojich členov skutočnou oporou, zázemím, miestom odovzdávania si hodnot a formovania človeka. Rukami, na ktorých smieme plakať. Rodina je miestom, kde slová matka, otec, brat či sestra dostávajú svoj skutočný význam. Kde sa učíme tak potrebnej medzigeneračnej solidarite, ktorá vždy bola tmelom nášho národa. A rodina je miestom, kde právom hľadáme pochopenie pri najťažších životných skúškach. Tak ako sme počuli, v predchádzajúcom zostrihu Slovenska má nového prezidenta, prezidenta veľmi odlišného od bývalej prezidentky Čaputovej a mnohom odlišného aj od českého prezidenta Pavla. Nedá sa očakávať, že by tvrdé jadro progresívnych voličov Petra Pellegriniho prijalo za svojho prezidenta. Oni to stále budú dávať za vinu, že sa stal prezidentom tej časti spoločnosti tým voličom, ktorými opovrhujú, ktorí nazývajú dezoláti a ich postoj bude v súlade s tým, ako vyhlásil ich porazený kandidát Ivan Korčok. Toto vám nezabudnite. Peter Pellegrini to naozaj nebude mať vo svojej funkcii jednoduché. Prvou skúškou bude pravdepodobné postoj prezidenta k schvaľovaným legislatívnym zmenám, ktoré sú motivované atentátom na Roberta Fica a ktoré majú taký súhrný názov, že Lex Atentát. Jedná sa o súbor obmedzení pre demonstrácie a niektoré teda internetové prejavy, mediálne prejavy, ktoré by sa dali charakterizovať ako boj proti nenávisti, čo je teda obľúbená progresívna športová disciplína. Mnohé veci majú naozaj racionálne jadro, napríklad zákaz demonstrácií pred obydlím politikov, pokutovanie obcí, ak by povolili dve protichodné demonstrácie na blízkych miestach a došlo k stretu ich účastníkov a k následným škodám. Pokuta pre obec je podmienená tým, že obec by nerešpektovala výstrahu, ktorú by jej dala polícia ohľadom nebezpečenstva organizácie takýchto dvoch podujatí na daných miestach. Prijatým návrhu by väčšie kompetencie získala Slovenská informačná služba, rozšíril by sa okruh politikov, ktorí majú nárok na štátnu ochranku. Samozrejme, že tieto veci mnohé vyvolávajú otázky ohľadom toho, že či nemôžu byť zneužité proti občianskym právam občanov a celý Lex Atentát bude predmetom veľkej diskusie a nebudú to len progresívci, ktorí ho budú kritizovať. Lex Atentát má byť prijatý v skrátenom legislatívnom konaní, čo je už teraz pochybňované, či je naozaj taká nutnosť riešiť to takto a či by nebolo lepšie pokračovať v prijatí takýchto dôležitých zákonov v štandardnom režime s rozsiahlou diskusiou.
To je pre dnešok zo Slovenska všetko a prianím pekného dňa. S vami lúči Miro Juriš. A nyní tedy správa z 16. června 2024. A zde si odskočíme zpátky do Itálie, než se zase vrátíme na Slovensko. A mluví se zde o Pride, jelikož 15.6.2024 v mnoha italských městech se pořádaly ty nechutné Pride parády. Dokonce v Římě udělali duhovej vagón v metru, no naprosto šílený. Dnes zde nebudeme mluvit o nechutnostech, které se konají v těchto přehlídkách ostudy, jako například ve Veroně, kdy tam byl účastník Prideu s holým zadkem a hned kousek za ním stálo malé dítě, které si hrálo s duhovou vlaječkou, takže i ty rodiče, který ty děti berou na tyhle ty parády šílenosti, tak o tom zde nebude řeč. Bude tady řeč o pokrytectví. Ano, protože i to se stalo. Z toho důvodu vám právě tuto zprávu chci přečíst. Je to redakční zpráva Nicoli Poro ze serveru Zuppa di Poro. Pride. Ti inkluzivní, samozřejmě v uvozovkách, kteří vylučují ze svých řad gay židy. Pokrytectví z 15.6.2024 pochodují za nedostatek práv a nelíbí se jim přítomnost izraelských LGBTQ+ združení. V den, tedy kdy 16.6.2024 italské noviny mluví o tom, jak se konala demonstrace proti fantomovému omezování práv Itálii, jsem nenašel ani řádku o tom, že izraelské LGBTQ+ združení nesměli pochodovat v ulicích. To setkání vypadalo více než náměstí za práva jako náměstí proti vládě Meloni, pro Gazu a tedy proti Izraelcům. To píše Nicola Poro, známý novinář. A ještě se k tomu vyjádřil. To také dává smysl skutečnosti, že jejich bitvy nejsou na obranu posvátných principů sexuální svobody, ale jsou spíše politickým vykořisťováním. Slyšeli jste dobře? Tak toto napsala, tak toto je. Na západě může každý z nás mít svou sexuální svobodu, ale tito otravují vládu a vylučují ze svých ulic, kde se promenádují, dodám, ty, kteří místo toho bojují za práva upíraná na Blízkém východě. Všichni víte, to dodávám já, že v těch státech se tito lidé háží ze střechy a tak dále. Takže opravdu komplimenty. Jo, to je taková kontroverzní zpráva právě proti těm, kteří káží a snaží se nám tady ukazovat, jaký jsou to chudáci, tyhle ty sexuální menšiny a že jo, fluidi a takový různý vymyšlenosti ještě navíc k tomu. No ale je to všechno tak, jak píše Poro. Je to prostě něco, co má za úkol mimo jiné být nástrojem i za nějaké ty nebo pro nějaké ty politické účely. No a nyní se vrátíme zpět na Slovensko do obce Očová, kde jsem tedy na leteckém dni potkala prvního slovenského kosmonauta a udělala jsem s ním krátký rozhovor, bylo to velice zajímavé, tak co si budeme povídat, kosmonauty nepotkáváme každý den. Dobrý den, já vás zdravím, mám tu možnost s vámi udělat rozhovor a
Za to vám velice děkuji. A abych něco nespletla, tak já vás nechám, abyste o sobě všechno řekl. Tak prosím. Tak som brigádny generál vo výslužbe, inžinier Ivan Bela, letec kozmonaut Slovenskej republiky. Narodil som sa 21. mája 1964 v meste Brezno a vyrastal som v malej dedinke na úpätí Nízkych Tatier, ktorá sa volá Dolná Lehota. Moja profesionálna kariéra ma cez vojenské gymnázium v Slovenského národného povstania v Banskej Bystrici zaviedla až na vysokú vojenskú leteckú školu, ktorú som ukončil ako pilot vojenských prúdových nadzvukových lietadiel. A moja kariéra pokračovala v období Československa na leteckej základni Bechyne v južných Čechách. Potom po rozdelení Československa a vzniku samostatnej Slovenskej republiky som sa vrátil na Slovensko a pôsobil som na leteckej základni Kuchyňa nedaleko Malaciek. Lietal som na lietadlách typu MiG-21 a SU-22. Potom som úspešne absolvoval výber na prvého slovenského kozmonauta, absolvoval som výcvik a 20. februára 1999 som odštartoval na vesmírnu misiu, ktorá niesla názov Vesmírna misia Štefánik. Na vesmírnej stanici Mir som strávil 8 dní a plnil som vedecký program, ktorý bol vypracovaný Slovenskou akadémiou vied. Jednalo sa o 6 experimentov, z ktorých 4 som vykonával aj priamo počas kozmického letu. Po návrate som pôsobil ďalej v rezorte obrany na rôznych funkciách, či už ako veliteľ posádky Bratislava, alebo v diplomatických funkciách ako pridelenec obrany v Moskve a potom neskôr ako pridelenec obrany v Kyjeve. Ďalej ma moja profesná kariéra zaviedla aj na letecký a námorný vyšetrovací útvar, čo je špecializovaný útvar, ktorý má na starosti vyšetrovanie udalostí v civilnom letectve. Konkrétne sa jednalo o vážne incidenty a letecké nehody. V súčasnosti som na dôchodku a venujem sa hlavne propagácii vesmíru, výskumu, štúdia vesmíru a jeho mierového využívania. Hlavne s mládežou sa stretávam, chodím po rôznych besedách, prednáškach, hlavne po školách a zúčastňujem sa rôznych aktivít, ako je napríklad táto na letisku Očova. To je naprosto skvělá kariéra, velice zajímavá a dokonce teda je ta vaše aktivita momentálně. Já bych se teda zeptala, kde bude možno se podívat, třeba jestliže někde zorganizujete nějakou konferenci nebo nějaké to setkávání, máte nějaké stránky nebo chodíte vyloženě na pozvání. Väčšinou ma oslovujú školy alebo nejaké organizácie, ktoré by chceli sa so mnou stretnúť a ktoré by chceli, aby som im porozprával. Takže v prevažnej väčšine 90% týchto aktivít prebieha v rôznych školách po celom Slovensku. Škola ma osloví a dohodneme nejaký termín, dohodneme podmienky, proste, kde sa to uskutoční, kedy sa to uskutoční a väčšinou to, sa toho zúčastním. Čo sa týka odborných konferencií, tak väčšinou sa neorganizujú tak často. Jedna bola pri príležitosti 20. výročia letu, ktoré bolo pred 5 rokmi. Tento rok sme oslavili 25. výročie, ale vo februári, keď sa let uskutočnil, sa nestihlo zorganizovať nejaké podujatie, ale v rámci Space Week, ktoré pravidelne každý rok býva, tak sa pripraví jednodňová konferencia, ktorej cieľom bude v podstate zhodnotiť, kam sme sa za tých 25 rokov posunuli, aký mala význam tá vesmírna misia a kde v súčasnosti Slovensko sa nachádza v rámci toho vesmírneho programu, pretože sme sa posunuli ďalej. Sice nie sme ešte plnohodnotným členom Európskej kozmickej agentúry, ale sme asociovaným členom kozmickej agentúry Európskej, čo je v podstate posledný stupeň pred plnohodnotným členstvom, čo nám vytvára obrovské možnosti zapájania sa do tých rôznych programov, ktoré Európska kozmická agentúra má. Takže sú to veľké príležitosti, začína sa tomu prispôsobovať aj naše školstvo, začínajú sa vytvárať nové študijné programy. Na vysokých školách a univerzitách už sa neštuduje len tá astronomia, ktorá má stáročnú históriu, ale začínajú sa otvárať nové študijné programy, ako sú kozmické technológie, kozmické inžinierstvo a podobne. Takže súčasná generácia má oveľa väčšie možnosti zapojiť sa do týchto programov. Je to veľmi lukratívne, ten vesmír je stále neprebádaná oblasť, aj keď už 60 rokov, čo ľudia do toho vesmíru lietajú.
skutočnosti poznáme asi tak 4% vesmíru na 100%, že vieme, že takto to je, takto to funguje, nejakých 24-26% vieme nejakým spôsobom matematicky odôvodniť, že asi takto by to malo byť, a to zbytok to je obrovská neznáma, takže je tam čo skúmať, a v tej oblasti výskumu a mierového využitia vesmíru nájdú uplatnenie všetky vedecké odbory, ktoré fungujú aj na Zemi, pretože to spektrum tých experimentov, vedeckých programov, ktoré tam fungujú, je naozaj veľmi široké. Ja sa zeptám, jelikož som sa ten dávno účastnila jedného večera, kde teda byl takový seminář nebo konference na téma kosmonautika v Praze, a dozvěděla jsem se, že tady na území České republiky je tedy více organizací, nebo je to takový trošku centrum, báze i vlastně některých odvětví výzkumu. Vyjezdíte také do České republiky například i na pozvání a nebo vůbec účastnice nějakým způsobem, třeba nějakých konzultací a tak dále. Česká republika je plnohodnotným členom Evropské ekonomické agentury a má oveľa dlhodobejšiu tradíciu aktívne sa zapájať do týchto programov. Je to vidieť aj v tom, že Česká republika je podstatne ďalej, čo sa týka tej oblasti využívania a mierového využívania a výskumu vesmíru. Je tam obrovské množstvo programov, do ktorých sa zapájajú aj slovenskí špecialisti, keďže na Slovensku už toľko uplatnenia zatiaľ nie je. Takže české a slovenské programy vesmírne sú veľmi prepojené, majú dokonca vytvorené ústredia, takzvaný ten inkubátor vesmírny, kde sa pracuje na rôznych programoch. Majú vytvorené dve také centra, jedno v Brne a jedno v Prahe, ktoré sa zameriavajú čiste len na riešenie programov týkajúcich sa výskumu a mierového využívania vesmíru. Takže v tomto sa máme čo učiť, a zatiaľ môžem povedať otvorene, že Česká republika nám tak trošku vykráda mozgy, pretože tí naši vzdelaní, šikovní ľudia, ktorí zatiaľ nemajú také uplatnenie na Slovensku, pretože u nás sme o trošku v tejto oblasti pozadu, ale pevne verím, že tá Slovenská republika aj na základe príkladu Českej republiky veľmi rýchlo bude napredovať, a že tí naši špecialisti, ktorí momentálne pôsobia v Čechách, sa budú môcť vrátiť domov na Slovensko a pokračovať vo svojich programoch, a dokonca ich nielen pokračovať, ale ich aj rozširovať a prehlbovať. Áno, ja som presvedčená, že zůstane každopádne veľká spolupráce medzi našimi dvěmi zeměmi, a že ty možnosti určitě využijete společně. Samozřejmě, naše krajiny jsou previazané dlhodobo historicky, v podstatě aj jsme fungovali určitou dobu v jednom štátě, takže rozdělili jsme se zase len kvůli tomu, aby jsme se zase spolili v jednej Evropě, v jednotné Evropě, takže jsem přesvědčený, že ta spolupráca, keďže tam není ani žádná jazyková bariéra, máme kulturné, historické, náboženské, jsme previazaní, takže tu já vidím velkou perspektivu. Mm-hmm. Já vám moc krát děkuju. Poslední otázka. Ve vaší vesmírné kariéře, můžu to tak nazvat, je něco, co vás velice zaujalo, nebo něco velice specifického, zvláštního, co jste sám zažil, jestli byste třeba nějaký zážitek nechtěl říct našim posluchačům? Tak samozrejme, ten kozmický let, to je niečo, čo malo možnosť zažiť veľmi málo ľudí na svete. Ja som bol v podstate 385. človekom, ktorý sa z tejto planety dostal do vesmíru, a je to zážitok, ktorý poznačí toho človeka aj po všetkých stránkach, hlboko sa vrie do pamäti aj do srdca, a človek si začne niektoré veci možno uvedomovať inač, pretože tie veci, ktoré my pozvažujeme za samozrejmosť, až také samozrejme nie je. Ten výskum vesmíru nie je len tak pre nič za nič, aby si ľudstvo rozšírilo svoje obzory. Je to určitá nevyhnutnosť aj z toho dôvodu, že zdroje na našej Zemi nie sú nekonečné, určitým spôsobom a v určitom čase sa vyčerpajú, a človek bude musieť hľadať nejaké alternatívne zdroje. Taktiež Zem nebude väčšine obyvateľná. Je to síce obdobie dlhých miliárd rokov, ale v podstate ten vývoj vesmíru je taký, ktorý a
je neovplyvniteľný a v určitom čase Zem sa stane neobývateľnou z toho dôvodu, že Slnko sa svojím vývojom začne rozpínať a v podstate vytvorí podmienky, ktoré nebudú zlučiteľné so životom na Zemi. Takže už ľudstvo teraz musí hľadať nejaké alternatívy, kde by relatívne si vedelo vytvoriť podmienky na život alebo hľadať miesto, kde tie podmienky na život sú aspoň podobné ako tu na Zemi. Já vám moc krát děkuji, vám, že vážím si vašeho času a je to pro mě, opakuji, čest, že jsem se mohla s vámi setkat. S radostí, těším se na stretnutí, děkuji. Takže to bylo opravdu velice zajímavé setkání, musím říct. No a proč ne, dneska bychom mohli skončit takovou jakoby kulturní vložkou nebo spíše rozhovorem právě z toho leteckého dne Očovej na Slovensku. Víte co, to bylo strašně moc zajímavé, že vlastně vy vidíte lidi, kteří vlastně jsou takový veselý, pohodový, oni tam vlastně ty jejich tradice dále předávají, vypadá to moc pěkně, je tam taková pohoda, opravdu se tam cítíte velice dobře mezi těmi lidmi a teď vidíte, že oni si tam zaspívají, oni si tam zatancují a samozřejmě je to velmi namáhavé jistě podat takové výkony, které tedy oni podávali, protože musím říct popravdě, že ne všichni byli úplně nejmladší, ale teda jak tam dokázali vydržet to tempo a vyskakovat do výšky a vůbec, tak není to nic jednoduchého, je mi to jasné, ale vypadalo to opravdu krásně, ta synchronizace pohybu, úsměvy a vůbec i si s něma popovídat předtím, než začali podívat se na jejich kroje. Bylo to velice milé a proto jsem chtěla udělat rozhovor s jedním z nich a samozřejmě jsem se dozvěděla, že oni jezdí i do zahraničí. Opravdu dnes, když vidíte takový jakoby krásný soulad mezi lidmi a teď neříkám jenom mezi vlastně těmi účinkujícími, ale vůbec i mezi lidmi té obce. Opravdu na vás padá taková ta myšlenka, jakože jsem v normálním světě. Ano, tady jsem v normálním světě. Ono se to opravdu zas tak často nevidí, taková atmosféra, takže já si toho vážím, že jsem tam mohla být. A co mě velice ještě zaujalo to, že vlastně, když už teda jsme mluvili několikrát, jsem nominovala teda, že to byl letecký den uspořádaný pro lidi, tak i pár členů tohoto souboru jsou také letci, kteří účinkovali na tomto leteckém dnu, takže to bylo ještě ke všemu takové zpestření, takže já bych vám pustila jen ten rozhovor tak, abyste trošku zaslechli aspoň tímto způsobem takovou tu atmosféru. Samozřejmě mumraje spousta lidí, ale bylo to velice milé. Takže já mám tady vzácného hosta, nečekaného, a jelikož se vás objevila před chvilkou prakticky a nic o vás nevím, a byla bych ráda, kdyby se i ostatní, i třeba i za hranicemi o vás něco dozvěděli, tak já vám dám volné slovo, jestli se můžete představit a říct si, co děláte. A hlavně my jsme na leteckém dni, takže to spojení i jako na to pilotování, to mě velice zaujalo. Áno, tak moje meno je Pavel Holík a ja mám na starosti tých skôr narodených, teda seniorskú skupinu tanečnú, folklórnu, tu v Očovej. Očova je u nás na Slovensku známa ako taká folklórna liaheň talentov a naozaj také zázemie domáceho, takého zemitého folklóru, piesni, temperamentných tancov. Naši predchodcovia boli veľmi odvážni, pretože už v roku 1936 založili folklórnu skupinu, teda za dva rôčky budeme mať 90. výročie založenia tejto folklórnej skupiny. Chystáme sa vždy na takéto okrúhle výročie novým programom,
programom. Máme naozaj aktívnych ľudí, napriek tomu, že sme obec, tak máme okrem nás seniorov aj mladší súbor, juniorský, máme aj detský súbor, čiže máme takú základňu, z ktorej prechádzajú tie mladé talenty, mladá krv medzi nás postupne. No a hlavne čerpáme tu z domácich tradícií, ktoré sú naozaj veľmi bohaté. Je z čoho, jednak je tu silná valaská kultúra dakedajšia, čiže aj tam máme zaujímavé zvyky. V zime sa všeličo u nás dialo, takže aj na túto tému bývajú veľmi zaujímavé a temperamentné programy. Naši ľudia veľmi, veľmi radi tancujú a teda tomu venujeme aj naše stretnutia, naše nácviky. No a keď hovoríte o spojení s letectvom, tak v našich radoch napríklad tancujú dvaja z letcov tunajšieho Očovského letiska, ktorí sú vlastne aj súčasťou tej vetroňovej štvorky Očovských Bačovia. No a takže keď napríklad aj teraz povedali, že by sme mohli nejakým svojim vstupom spestriť toto podujatie dnešné, tak sme samozrejme hneď všetci súhlasili a dúfam, že využijeme aj toto krásne počasie a potešíme divákov. Áno, to počasie vám vyšlo, to som veľce ráda. Ja sa teď jakoby trošku vzdálim, aby videli všichni, aký máte skvělý kroj. Dívejte. A my bychom mohli jít teď k té vaší skupině tam a vám ti ukážete ty letce, ano? Ano, ano. A pokud oproti nám, podívejte se, že tam tady byla tradice, můžete představit. Ano, ano. Lebo já jsem hovoril, že prečo tu jsme, že máme aj dvoch letcov v našu manšaftě, takže by jsme představili tých dvoch letcov. No, môžem? No tak ako som vám spomínal, že máme dvoch letcov medzi štvoricou Očovských Bačov, tak to je pán doktor Branislav Oltus, no a toto je Jožko Ľalík, no a to sú naši letci, ktorí nás občas prevezú aj do vzduchu. Jožko vlastní aj jedného vetroňa motorového, takže keď sú dobré podmienky, tak nás prevezie po okolí a poukazuje, čo tu máme aj z hora, zo vzduchu. Je mi ctí, je to úžasné stojení tradice a velice zvláštního sportu, ne všem dostupného samozřejmě, ale rádi se na to podíváme. Vidím, že tady máte nádhernou skupinu, zbor, to jsou krásně uvláštění. Tak už se těším na vaše vystoupení, který si ráda nahrajou. My vám ďakujeme. Pekný pobyt.